Dyma Daniels yn edrych mor brysur ar y bêl at Leo Smith yn cael ei annog i chwarae'n sgwar at ei gapten Mariet. Mae lle da ge o'i flanau at y postyn pella, nôl i'r canol tuag at McManus. Y peniad gan Josh Daniels o'r croesiad gan Mariet, ond McManus yn methu rwydo. Oedd o'n mynd i cael penio lawr oedd y fel, oedd wedi just cam amseru'r naid yna, oedd o'n trio hofrad i aros yn mynnu naid just i benio i lawr i McManus i lwybr o gret o bel gan Mariet. Davies nôl at MacDonald, o dan bwysau Sean MacDonald, yn defnyddio'i brofiad mynd i'r llawr, dim trosedd, felly y Seintiau'r bêl hir ymlaen i roi bwysau ar Iorwerth. Ar Ergyd, taran o Ergyd. Ond fi'n credu oedd McManus am y bêl lawr yr ochr, a falle McManus oedd y dewis gorau. Ia, sa fi'n cwyno fyd, Mike, a sa chdi fyd fel blaenwr, cymlaenwr. Brobl mewn i'r canol, y peniad nôl ac yn Ashley Evans, o'r gwaith cleiar iawn gan y chwaraewr canol ca, mae e'n clirio at Nathan Wood. Wood eto yn helpu'r amddiffyn, ond y tro hwn yn methu clirio nôl i'r canol, mae'n dod! Mae'n taro'r postyn! McManus oedd ar peniad yn taro'r postyn, a Brobl eto, ond i groesiad tro hwn yn un sal. Ond y Penybont yn methu clirio, y croesiad at y postyn pella, McManus yn taro'r postyn. Unrhyw chwaraewr ifanc adra, edrych o beth mae'n neud. Mae o'n neidio pan mae'r bel 5 llath i ffwrdd jyst i defnyddio, defnyddio'r amddiffynwyr o dan fo fel ystol bach a'n lwcus iddo bo. Clark o ganol cafe sy'n torri Ben Clark yr eilydd. Ac yna o gwmpas gan Brobl. Dyna'r cyfle gorau'r noson i Ryan Brobl. Mae'n methu ychwanegu at i 6 gôl y tymor hwn. Oedd e'n gyfle glir i grimanu'r bêl i'r gornel isio. Mae wedi cyrra'r golwg. Mae wedi dechrau'r bel trell ar ei postyn, felly ti eisiau neud siŵr bod wedi digon arni. Sa wedi bod yn greulon, cofia, ar ffordd mae Penybont wedi cwffio yn yr ail hanner yma. Can I ask you for your thoughts on that? Does a draw feel like a fair result to you? Not at all. I think we had the better chances. I can't remember Penybont having an opportunity. A couple of free kicks, a couple of corners, a couple of long throws. But as in opportunities, obviously Ryan's had a great chance at the end there. We had a few chances in the first half. So I think I am very disappointed. The lads will disappoint about not winning the game. Ni'n falch iawn i cael y pwynt yno. Mae'r Seintiau Newydd yn dda iawn yn beth maen nhw'n neud. Gyda nhw chances, ond fi'n credu wnaethon ni amddiffyn yn anagol yno. A fi'n credu ni'n heiddi'r pwynt yn y diwedd. We're still unbeaten. We've stayed clean sheet and we've created enough chances to win the game. I don't think we played poorly at all. I thought we played quite well. And we just haven't scored goals when we had the opportunities, and that's the way it is. So it's not too down. Don't get too down, Nicky.